Bon, salut, mo apel Jessica Chung. Dimoun konn mwa par Kaikai. Fek gagn 21 an sa lane la. Apre, mo enn antreprener, influenceuse lor Instagram, if you must. Blogger, mo pa kone kouma zot apel sa, me wey. Instagrameuse, TikTokeuse, et cetera, whatever. Savedir, mo ne Langleter. Lerla, vi ki, koumadir, mo papa pa ti kontan abit Langleter, nou retourn Moris. Lerla, nou vinn abit Baie du Tombeau. Savedir, mo'nn al lekol kouma tou dimoun normal, primer, apre la, segonder. Mo ti, savedir, Lorette, Ti Lorette, dan Port-Louis. Apre, mo'nn al lekol akote, Grand Lorette, lekol Maser. Wey, lerla sa mem, ler mo'nn fini lekol, parey kouma tou dimoun, genre, HSC, mo'nn gagn bon rezilta, by the way. Mo'nn gagn bon rezilta, mo ti klase, wey, katriem nasional, mo krwar, dan kote fashion, kote design and textiles. Zis apre lekol, mo'nn al fer mo prop biznes. Parski ti mo rev depi mo ti ena 12 an sa, koumadir fer mo prop lign de vetman, koumadir. Lerla, wey, lerla, the rest is history. Lerla, wey, ziska ler, mo ankor pe fer sa mem. Mwa, kan mo ti tipti, mo ti enn mari bon zanfan, mwa. Mo pa kone ki'nn arive, koumadir, a ki moman sa inn koumsi inn al an kakawet, koumadir. Me mo ti enn mari bon zanfan, mwa. Mo pa ti ditou kouma mo ete aster. Sinon, mwa, mo ti le chouchou de la famille. Mo panse mo touzour le chouchou de la famille, hein, mem koumadir a laz 21 an. Me wey, mo ti bien gate partou, mo bann matant, tonton, tousala. Akoz mem kan mo ti tipti, mo ti gro koumsa, mo ti mari gro, koumadir pou mo laz, parski bann-la ti pe bien gat mwa. Kan mo ti tipti, zot kone, akoz mo enn zanfan, mo inosan, ti pa, to trouve kan dimoun ti pe mars lor mo lipie, mo pa ti pe dir nanye. To gagn konpran ki mo ve dir, like, koumsi mo ti mari, genre, mo ti enn mari bon zanfan, koumadir, mo pa ti, dizon, reponn kouma aster. I guess mo ti pe reponn, koumadir, defwa, defwa, me selman aster la, se boukou pir. Mo ti ena bann kamarad, me pa vreman bann kamarad, kamarad, koumadir, best friend, se pa ki zafer. Me se te bann kamarad ki koumsi nou ti pe koze, koumsi, pa ase souvan, me nou ti pe koze koumsi. Lerla, be mo ti panse sa bann dimoun la ti mo bann kamarad. Finalman, mo pa kone ki arive enn zour koumsa, mo ti ena 13 an sa, hein. Pa kone ki arive enn zour, bann la inn deside pou koumsi publicly bully mwa, koumadir, lor Facebook. Mo pa kone kifer, kot sa sorti, koumadir, like, nou ti mari korek enn zour. Apre la, se landime, tou group la, koumadir, inn deside pou rebel against me for some reason. E la, zot, koumadir, zot inn bully mwa lor Facebook. E sa inn mari mark mwa, parski sa, se te premie, non, pa pou dir premie bullying, me vreman premie bullying piblik, savedir koumsi ki'nn gagn vreman enn linpak lor mwa. E sa zour la, mo ti ankor zanti alepok, hein. Sa zour la, ena enn zafer ki, koumadir, inn shift, koumadir, enn zafer ki'nn fer deklik, koumsi, ondire personalite la inn shift koumsa net. Sa zour la, koumsi mo'nn anferm sa, seki ti inosant la, sa tifi ki ti inosan, ki pa ti pe dir nanye, mo'nn anferm li dan enn kaz. Lerla, ena Jessica, fort personalite ki'nn sorti, inn promet sa Jessica, koumadir, ki anferme dan enn bwat, ki mo'nn anferme dan enn bwat la. Se koumsa, zame personn pa pou rey, koumadir, to kone, fer mesanste avek twa, nou pa pou les sa arive, nou fer tou seki nou kapav pou sa pa arive. E long story short, sa pa'nn arive ankor depi ki mo ena 13 an. I guess to vinn influenceuse ou influenceur kan to koumans, sa, kan to ena, li pa oblize to ena, genre, des milliers, des milliers, des milliers, des milliers de followers, koumadir, like, li pa oblize sa. Li plito koumsi kan, I guess, dimoun trouv twa, koumadir, enn sours fiab, koumadir, savedir, genre, sa si, par exanp, si Jessica ena sa plas la pou manze, savedir manze la bizin bon. Si Jessica pe servi sa lakrem la, savedir lakrem la bizin mari bon. Si Jessica pe met sa linz la, savedir linz la bizin bon. To ve dir, like, dimoun fer twa konfians lor bann aspe, koumadir. To kone, to ena inflians lor dimoun kan, dizon, to pe port enn zafer, ou to ena al enn plas, ou to pe fer enn zafer, lerla dimoun poz twa kestion. Ki dir, wey, kot to ena ale, genre, kot ki sa plas la, se pa ki, kot to ena aste sa linz la, ou kot to ena aste sa lipstick la, se pa bann zafer koumsa. Se la ki to kone ki, koumadir, dimoun, to ena interese kone, koumadir, like, ki to pe fer? I guess, ki to pe fer, like, ki to pe porte, et cetera. Dan Moris, definitivman, pa kapav viv, koumadir, lor just being influencer. Sa to fer nek sa, like, to nek pran sponsorship depi bann konpani. Parski pena boukou konpani dan Moris ki, koumadir, pou agree pou pey twa seki to pe demande, koumadir, pou We. To kapav gagn enn ti kas, li kapav enn ti side hustle, kouma dir, enn ti kas on the side, me li pa enn zafer ki to pou kapav viv lor la. Anfin, li depann, si to anvi viv enn lavi sinp, modes, I guess. Me si to enn influencer, to pa pou rod enn lavi modes, to pou rod enn gran lakaz avek pisinn, avek, pe roul enn Mercedes ou whatever, obviously, to pou rod konfor, et cetera. Donk, non, to pa pou kapav viv koumsa, definitivman. To bizin ena to main job, lerla to bizin ena to side hustle, kouma dir. An vre, zame enn hater pa pou vinn, kouma dir, mem si li pa kontan twa, kouma dir, zame li pa pou, li pou get twa de lwin, kouma dir, ouswa li pou koze kan kamarad, we, Jess, Jess, sepa ki zafer, whatever. Me zame zot pa pou vinn apros twa, dir twa, li inpe bizar osi. Mwa, sa pa'nn arive. Kouma dir, we, sa pa'nn arive, me koumsi lor social media, obviously, vi ki zot deryer enn lekran, zot santi zot an pouvwar, whatever, et cetera. Dikou, koumsi, zot pou dir bann kiksoz, et cetera. Me kouma mo dir, mo pa zer zot. Mo pasion pou linz, li koumanse kan mo ti ena 12 an, mo trouv enn YouTubeuse, kouma dir, fer so prop lign de vetman. Lerla mo dir, oh, se sa ki mo le fer. Like, se koumsa ki mo dekouver ma vwa, se koumsa ki mo dekouver ma vwa, seki mo ti anvi fer ek mo lavi. Se kan mo trouv sa tifi la fer so prop clothing brand. La mo ti dir, oh my God, li paret mari top sa. Apre la mo dir, ok, se sa ki mo anvi fer. Lerla sa mem, apre la, kouma gagn ditan, mo fer li. Anfin, koumsi ant, se te genre, koumsi dimoun pe dir mwa, ayo, we, to kone, zot travay enn travay normal, parski, like, antreprener, e sirtou clothing brand dan Moris, li pa pou fasil, like, to kapav gagn to lavi, nanana, sepa kwa, like, dimoun pe dir, we, travay enn travay boring, parey kouma tou dimoun, sepa kwa, whatever, like, 9 to 5, sepa kwa. Kan mo gagn 18 an, vi ki kouma dir mo personalite vinn pli for, mo dir, ayo, mo bien merd seki zot dir, mo fer seki mo le. Se pa zot lavi, se pa zot problem, mo fer seki mo le. Donk, we, mo koumsa, la. Mo ena mo mark linz fam, ena mark linz zom ki mo ti koumanse, me la mo met enn poz lor la, parski se te pa vreman enn zafer ki, koumsi mo rant ladan pou gete kouma eski li ete, me se pa enn zafer ki vreman mo kontan, koumsi, like, mo prefer bien plis fer linz fam ki fer linz zom. Ena de lasam ranpli avek linz, hein, mo bizin enn, kouma dir, enn lasam nek pou mo bann soulie, sak, tousala. Donk, imazinn twa konbien linz mo ena. Mem sa, mo pena cover up, se parski pa vande, pa vande, me pa vann bann seki mo stil, koumsi vann seki mari, genre, to kone koumsi kan to pou marse, on dirait enn dees pe marse. To kone koumsi bann cover ups koumsa, ki kan to marse, ena divan pe tap ek linz, enn fason kote li pou mari zoli, et cetera. Pena sa dan Moris, sa. Bizin aste online. Bann cover ups ki mo ena, mo bizin aste sa online, mwa. Donk, we, mo pe rod fer sa, kouma dir, dan Moris. Mo prop stil. Dan 10 an, mo trouv mwa koumsi, genre, mo pou zwenn enn dimoun, swa dimoun la pou deza konn mwa, parski telman koumsi, genre, to kone, mo'nn kre enn non pou mwa dan Moris, swa dimoun la pou konn mwa, me si dizon enn dimoun pa konn mwa, pou zwenn mwa, dir, ok, we, ki to fer dan lavi? Mo tir mo portmone, mo gro portmone de mark ou whatever, mo dir, enn kart, de kart, business card, mo pe dir, enn kart, de kart, trwa kart, kat kart. We, sa pou mwa, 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 nanana. An mem tan, on the side, mo fer sa, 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 to gagn konpran ki mo dir, like, mo ena bann business. Apre, dimoun pe dir, oh, twa ki ena sa? Twa ki ena sa? Twa ki ena sa? Mo dir, wi, mwa ki ena sa. To gagn ki mo dir, like, koumsi mo vinn enn mari patronn, koumsi. Mwa, genre, koumsi mo mari confident dan seki mo ena, like, koumsi dan lesans ki mo kone mo kapasite, kouma dir, like, mo kone ki mo kapav fer, dikou, koumsi mo kone ki mo pou al bien lwin. Antreprener, li pa fasil, sa. Li pa done a tou lemonn det antreprener. E mo believe in that. Se sa le trik, ofet. Pou to reisi dan lavi, you must believe in what you want to achieve. Mo ena tro boukou lenerzi, mo pa kapav, mo pa enn dimoun ki kapav res lakaz, pa fer nanye. Koumsi, si to met mwa dan enn lakaz pandan, sipa, enn zour, mo kapav siporte. Si to met mwa lakaz pandan de zour, mo vinn fol. Ariv enn ler, mo vinn fol, mo pa pou kapav, mo bizin sorti, kouma dir la. Mo touzour pe fer pole dancing, mo ankor pe fer tenis, mo ankor pe fer, me selman tenis, mo'nn repran lane dernier, sa. Mo ti arete pandan enn moman, lerla mo'nn repran lane dernier. Pole dancing, mo'nn fer li lane dernier, sa, mo'nn koumans fer li lane dernier. Lerla, dans, mo fer dans, me selman enn lot kalite dans, se bann sexy dance, bann sexy heel dance, kouma dir, aster mo fer. Me sa, mo'nn fek koumans fer sa, dan zedi. Apre, mo fer, ki mo fer ankor? Apre, defwa, mo al gym, we. Normalman, mo ti pe ale tou le semenn, et cetera, me genre, la, se dernie tan la, mo lavi crazy, crazy life, crazy, crazy life. Donk, kouma dir, mo vreman, kouma dir, pa gagn letan, ouswa mo mari fatige koumsi, donk, we, kan mo retourn lakaz, donk, koumsi mo pa vreman gagn letan al gym, sa ankor. Mo sa mazine ki mo fer ankor. Mo fer telman boukou zafer, sa mo bliye. Mo fer kickboxing, mo fek koumans fer kickboxing la. Mo trouv sa enn spor bien, kouma dir, dan mo personalite, parski mo enn dimoun ki kontan bate. Mo kontan bate. Koumsi mo ena boukou lenerzi, mo ena boukou laraz an mwa osi. Depi ki mo ti ena 6 an, ziska kapav laz 14 an, maybe, mo inpe bliye, mo ti fer tenis. E we, wi, mo ti pas dan zournal kan mo ti tipti osi, mo ti fer, anfin, enn ta fwa kan mo ti tipti, mo ti fer bann tournwa. Lerla ti ena enn tournwa ladan, mo ti dan enn zournal avek sa tifi ar ki mo ti pe zwe la. La, we, mo gagn bann trofe, mo gagn bann meday, et cetera. Ah wi, mo ti fer natasion avan osi, sa osi mo gagn bann meday. E mo pa pou dir mo ti enn sanpion natasion, obviously, mo pa pou dir mo ti enn sanpion tenis non pli. Me mo gagn mo bann konpetision, mo ti fer, mo gagn inpe, kouma, mo pa gagn tou, obviously, mo gagn inpe. Mo pa ankoler kont kisannla, mo nek ena problem, anger issues. Li nek dan mo personalite, mo nek ankoler koumsa. Like, koumsi mo ena mari anger issues, dan lesans ki koumsi, si enn dimoun fer enn zafer ki mo pa kontan, mo pou mari araze. We, mo ena boukou difikilte pou kontrol mo issues. Mo mama inn dir mwa mo ti bizin al fer serious counselling pou, koumsi anger issue management. Enn sa, enn ta fwa li inn dir mwa sa. Mo telman ena anger issues ki toulezour kan mo dormi, mo reve ki mo pe lager ek enn dimoun. Pa enn badinaz sa, mo vremem reve toulezour ki mo pe lager ek enn dimoun. Dan mo rev. Mo pena enn sel personalite, mo, kouma dir, mo ena plizier personalite, me se mem pa, kouma dir, personalite zanr, oh, mo fatige, se pa sa mo pe dir, mo dir bann personalite diferan net, hein, savedir enn zour to kapav pe gagn enn Jessica, kouma dir, ki pou mari sweet, ki pou mari zanti, apre la, lot zour to pou gagn enn Jessica ki, kouma dir, mari bossy, mari, kouma dir, se vreman diferan personalite net, se diferan dimoun net, net, net. Nou apel sa multiple personality disorder. Se plito mo fer seki mo bann personalite, kouma dir, lord ki bann la donn mwa. Ah, kouma dimoun alexteryer vreman trouv mwa? Parski mo pa care, kouma dir, like, mo vremem pa care seki dimoun panse, like, mo pou fer seki mo le, mo pou dir seki mo le, mo pou feel seki mo le, kouma dir, like, mo vremem pa pran personn dot an konsiderasion apar momem, kouma dir. Mo panse defwa mo kapav, like, a bit much for people, parski mo pa enn dimoun, nou va dir, normal. Normal, koumsi, to kone, zanr trankil, sepa ki, whatever, koumsi mo pa enn dimoun in your face, kouma dir, mo personalite pou mari in your face. Mo kapav, defwa, dimoun, kouma dir, mo sipoze zot inpe gagn sok, mo krwar. Si to pou demann bann dimoun ki inn zwenn mwa dan mo lavi, to pou trouve ena ki pou dir, "Ah, yo, Jessica, li mari korek, sepa, whatever, li mari," kouma dir, seki to trouve lor Instagram, to pa ti pou krwar, koumsi to pa ti pou krwar kouma li ete an vre, parski li mari korek, li kontan koze, et cetera. Lerla pou ena enn lot ka, pou ena enn lot dimoun ki pou dir, "Jessica, ta, li mari arogan, li mari foutan, enn ta manier, li, sepa ki zafer." Parski mo ena diferan personalite, se pa mwa ki kontrole kisannla deside pou vini zordi. Apre, se depann dimoun osi parey, like, koumsi, si li depann vibe dimoun, kouma dir, like, pa pou dir enn dimoun move, me si enn dimoun so vibe pa ale ar mwa, obviously, mo pou distan, mo pou frwad, mo pou et cetera, et cetera. Me kouma mo dir, mo pena enn sel personalite, donk mo pa kapav dir ki, kouma dir, mo enn dimoun sweet, me mo pa kapav dir mo enn dimoun cold, mo tou, anfet, mo tou bann tre personalite ki ena dan lemond, mo koumsa. Anfet, kifer eski mo'nn tenn mo seve, se akoz koumsi, lane dernier, mo'nn koumans enn sanzman, kouma dir, like, koumsi mo'nn anvi sanze, heal, koumsi mo'nn anvi heal, like, mentally and spiritually, kouma dir, mo'nn al lor enn journey of, koumsi, healing myself, my wounds, my traumas, et cetera. Ant brune, brunette avek blonde, kouma nou dir sa? Kan mo ti brune, nou va dir, anfet, mo pa kone si li ena enn zafer a fer avek kouler seve la, sa, ouswa akoz, zisteman, mo'nn sanze, koumsi sa, kan mo ti vinn blonde la, mo ti sanze, et cetera. Me kan mo ti brune, mo ti pe get toultan hurt by, koumsi, zanr, mo bann past lovers, sepa ki ete, always got hurt. Kan mo'nn vinn blonde, pa kone ki'nn arive, koumsi nobody can hurt me, kouma dir aster. Like, to ve dir, like, mo trouv mari bizar. Koumsi, like, the brunette me was the one who always got hurt. The blonde me is the one that's hurting, I guess. Anfin, mo pa kone kouma apel sa, me koumsi kan the blonde me, to pa kapav hurt sa, like, me, the blondie, kouma dir, to pa kapav hurt her. You can't hurt her. My taste in men is so trash, ki kouma dir, to kapav dir mwa, swazir ant enn boug ki enn red flag, a real red flag, kouma dir, like, li ena mari boukou problem, et cetera, like, ki li plin ar problem. Ler to dir mwa swazir ek enn bon garson, mo pou swazir seki problem la. Mo pa kone si mo personalite ki, kouma dir, kontan bann zafer spicy, kouma dir, kontan bann zafer, genre, toultan interesan. Me my taste in men is very trash. An se moman, mo pena love life, parski mo pena love life, parski mo pa in relationship, mo single depi fevriye, depi fevriye mo single. Sa mo fer enn cleanse, kouma dir, enn genre retret, kouma dir, depi bann zom, parski, we, mo degoute ek bann zom, mwa, fransman pou dir. Jessica san rezo sosio, inpe difisil, parski Jessica gagn ka so rezo sosio, Jessica so biznes lor rezo sosio, donk mo pa kapav dir mo pa pou kapav viv san rezo sosio. Dizon, koumsi, non, mo pa ti pou kapav viv san rezo sosio, parski osi mo kontan fer sa bann zafer la, mo kontan, get kouma lor TikTok, se pa kwa, mo kontan fer sa bann video la, like, it's for fun, kouma dir. Se nek ki, kouma dir, mo lasans, se ki mo fun, kouma dir, sa, mo resi gagn bann dimoun ki follow mwa, me de baz, mo koumanse for fun, sa, tou sa ki mo poste, mo poste sa for fun. Jessica san larzan, non. Non. So kone, mo kone ki happiness, koumsi, non, koumsi money doesn't buy happiness, me it helps, it buys, li ede, pa enn tigit, li ede, li ede kwa. Mwa, sel konsey ki mo ena pou bann dimoun ki anvi, genre, lans zot dan antreprenarya ou whatever ki zot anvi fer dan zot lavi, se genre, koumsi, like, mo pa kone, koumsi, like, to kone, normalman, bann dimoun, genre, zot gagn per pou koumans enn zafer, me, genre, koumsi, pou mwa, se, like, fer li, like, fer seki to le, kouma dir, like, se sa mo sel konsey, se, genre, fer li. Why does it matter ki dimoun pou dir, ki dimoun pou panse, et cetera? Se zot lavi sa? Non, se to lavi, like, to, kouma dir, like, to pena enn, mo pa krwar dan zafer to ena enn sel lavi la. Mwa, mo belief se to pena enn sel lavi, to ena plizier lavi, me to ena sa lavi la, donk, like, profite, to, kouma dir twa. E anplis, li mari fasil de nos jours avek le social media, li extra, extra fasil pou fer enn biznes, li mari, mari fasil.